Les rues de Barcelone s'embrasaient sous un soleil implacable quand Isabelle surgit devant moi, les yeux emplis de larmes, et me gifla avec une force qui me fit chanceler. « Comment as-tu pu me trahir ainsi, Céline » hurla-t-elle, sa voix brisée résonnant comme un écho dans les ruelles étroites de la Ciutadella. À cet instant, je sus que notre amour, tissé dans les secrets et les passions interdites, venait de se briser comme un verre de cristal sur le pavé catalan. Je m'appelle Céline, une Française expatriée à Barcelone depuis 5 ans, fuyant les conventions étouffantes de Paris pour embrasser la liberté vibrante de l'Espagne. À 27 ans, j'avais trouvé en cette ville un refuge pour mon cœur tourmenté, un lieu où les flamencos endiablés et les tapas épicés masquaient mes désirs inavoués. Isabelle, elle, était l'incarnation de cette terre passionnée, une Espagnole de 29 ans, aux cheveux noirs comme la nuit méditerranéenne, aux yeux verts qui scintillaient comme les eaux de la Costa Brava. Nous nous étions rencontrés lors d'une fête à la Sagrada Familia, où elle travaillait comme guide touristique, et moi comme traductrice pour une agence littéraire. Un regard, un sourire, et le monde avait basculé. Mais il y avait Maria, mon amie hétéro, une Catalane pur jus, avec qui je partageais des rires et des confidences depuis mon arrivée. Maria, avec ses boucles rousses et son tempérament de feu, était mariée à un homme fade et prévisible, mais elle ignorait tout de mes penchants. Son père, John, un Américain excentrique installé en Espagne après un divorce houleux, était devenu une figure paternelle pour moi. À 52 ans, avec ses cheveux poivre et sel et son accent yankee teinté d'espagnol, John représentait la stabilité dans ce tourbillon ibérique. Il m'avait accueilli comme une fille, me racontant des anecdotes sur sa vie à New York, tout en sirotant du vin Rioja dans son appartement du Barry gothique. Ce soir-là, après la gifle d'Isabelle, je me réfugiai chez John. Il m'ouvrit la porte, son visage buriné par les ans marqués d'une inquiétude sincère. « Céline, ma petite, qu'est-ce qui t'arrive » demanda-t-il en me serrant dans ses bras robustes. Je fondis en larmes, lui avouant tout, mon amour pour Isabelle, nos nuits volées dans les hôtels discrets de la Rambla, et la trahison que je n'avais pas commise. Isabelle m'accusait d'avoir révélé notre secret à Maria, qui, horrifiée par l'idée d'une relation lesbienne, avait menacé de tout dire à la famille conservatrice d'Isabelle. Mais je n'avais rien dit. Qui donc avait pu nous trahir ? John m'écouta patiemment, versant du thé à la menthe dans des tasses ébréchées. « L'amour est un champ de mine, Céline, murmura-t-il, ses yeux bleus plongeant dans les miens. Surtout quand il défie les normes. » Je sentis une chaleur inattendue dans sa voix, une empathie qui me toucha au plus profond. Il me parla de sa propre jeunesse, de ses amitiés ambiguës à l'université, de comment il avait appris à accepter les cœurs qui battent différemment. Pour la première fois, je vis en lui non pas un père de substitution, mais un allié potentiel dans cette tempête émotionnelle. Les jours suivants furent un tourbillon de doutes. Isabelle m'évitait, ses messages laconiques me lacérant le cœur comme des lames affûtées. Je errais dans les jardins de Montjuic, contemplant la mer qui s'étendait à l'infini, me rappelant nos promenades main dans la main, nos baisers volés sous les arches gothiques. Comment notre idylle, si pure et si intense, avait-elle pu se transformer en ce chaos ? Je repensais à nos débuts. Isabelle, avec son rire contagieux, m'avait emmené danser le flamenco dans un tablao enfumé, où nos corps s'étaient frôlés pour la première fois. « Je t'aime » Céline avait-elle chuchoté, ses lèvres effleurant les miennes dans l'ombre. Maria, quant à elle, semblait distante. Lors d'un déjeuner au marché de la Boqueria, elle évitait mon regard, picorant ses olives sans appétit. « Tout va bien » osai-je demander. Elle haussa les épaules, marmonnant quelque chose sur des problèmes familiaux. Était-ce elle la traîtresse ? Ou pire, John ? Non, impossible. Il m'avait soutenu, m'avait même proposé d'intervenir auprès d'Isabelle pour plaider ma cause. Pourtant, une graine de suspicion germait en moi. John avait toujours été curieux de ma vie privée, posant des questions innocentes sur mes amours. Était-ce de l'intérêt paternel ou quelque chose de plus sinistre ? Je chassai ces pensées, me concentrant sur la reconquête d'Isabelle. Je lui écrivis une lettre, inspirée des romantiques français comme Baudelaire, déversant mon âme sur le papier parfumé. Mon amour, sans toi, Barcelone n'est qu'un désert de pierres froides. La réponse vint sous forme d'un appel téléphonique tardif. « Céline, il faut qu'on parle » dit Isabelle d'une voix tremblante. Nous nous retrouvâmes sur la plage de la Barceloneta, les vagues léchant nos pieds nus.
Elle me raconta tout. Maria avait découvert notre secret par accident, en trouvant une photo intime sur mon téléphone oublié. Furieuse, elle avait confronté Isabelle, invoquant la morale catholique espagnole. Mais Isabelle, blessée, m'avait accusée à tort, par peur et confusion. Nous nous embrassâmes sous les étoiles, nos corps se fondant dans une étreinte passionnée. « Pardonne-moi, murmura-t-elle contre ma peau. Cette nuit-là, notre amour renaquit des cendres, plus fort, plus résolu. Pourtant, un ombre planait, John. Que savait-il vraiment? Le lendemain matin, alors que le soleil filtrait à travers les volets de mon petit appartement dans l'Eixample, Isabelle et moi nous éveillâmes enlacés, nos cœurs battant à l'unisson. Promets-moi que plus rien ne nous séparera, chuchota-t-elle, ses doigts traçant des arabesques sur ma peau. Je promis, ignorant que le destin, ce farceur impitoyable, en avait décidé autrement. John m'invita à dîner ce soir-là, dans un restaurant typique du Poble Sec, où les paellas fumaient et les guitares pleuraient des mélodies andalouses. Maria était là aussi, son visage pâle contrastant avec le rouge vif de sa robe. « Céline, ma chérie, je suis désolée pour tout, dit-elle en m'embrassant sur les joues. J'ai réagi comme une idiote. L'amour est l'amour, point final. Soulagée, je crus que la paix était revenue. John leva son verre de sangria, trinquant à l'amitié et à la tolérance. À vous, les filles. Que vos cœurs trouvent toujours le chemin. Mais au fil du repas, une tension subtile s'installa. John posait des questions insistantes sur Isabelle, son travail, sa famille, ses rêves. Elle semble si passionnée, commenta-t-il avec un sourire énigmatique. Maria roulait des yeux, murmurant que son père était incorrigible. Je ris, mais un malaise grandissait. Plus tard, seul avec moi dans la cuisine pendant que Maria débarrassait, John me prit la main. Céline, je dois te dire quelque chose d'important. Son ton grave me fit frissonner. Il avoua alors l'inattendu, des années plus tôt, à New York, il avait eu une liaison avec une femme, une artiste lesbienne qui l'avait initié à un monde de fluidité sexuelle. J'ai aimé des hommes et des femmes, confia-t-il, ses yeux embués. Mais la société m'a forcé à choisir. Stupéfaite, je l'écoutais déverser son âme, parlant de regrets et de secrets enfouis. Quand Maria m'a parlé de toi et Isabelle, j'ai vu une chance de me racheter, de soutenir ce que j'ai moi-même réprimé. Cette révélation me toucha profondément. John n'était pas un ennemi, mais un complice blessé par la vie. Je rentrai chez moi, le cœur gonflé d'espoir, et racontai tout à Isabelle. Elle fut émue, proposant même de rencontrer John pour le remercier. Peut-être qu'il peut nous aider à affronter nos familles, suggéra-t-elle. Les semaines suivantes furent un tourbillon romantique. Isabelle et moi explorions l'Espagne ensemble, un week-end à Madrid, visitant le Prado où l'étoile de Goya reflétait nos passions tumultueuses, une escapade à Séville, dansant sous les orangers en fleurs. Notre amour s'approfondissait, mêlant tendresse et désir. Tu es mon ancre dans cette mer agitée, me disait-elle lors de nos nuits d'amour, nos corps entrelacés comme des vignes catalanes. Pourtant, le conflit couvait. La famille d'Isabelle, des conservateurs de Valence, apprit notre relation par une indiscrétion anonyme. Son père, un homme austère imprégné de traditions franquistes, la menaça de la déshériter si elle persistait dans cette aberration. Isabelle, déchirée entre son héritage et son cœur, vacilla. Je ne peux pas les perdre, Céline, pleura-t-elle un soir, alors que la pluie martelait les fenêtres. Je la serrai contre moi, invoquant les philosophes français comme Simone de Beauvoir pour la convaincre que l'amour transcende les chaînes familiales. Mais la pression montait. Maria, loyale, tenta de médiatiser, mais son intervention ne fit qu'empirer les choses. John, de son côté, offrit son soutien inconditionnel. « Viens chez moi si besoin, proposa-t-il. Je serai votre bouclier. » C'est alors que la trahison frappa. Un appel anonyme à mon travail m'informa que Isabelle avait été vue avec un homme, un ancien flirt hétéro, lors d'une soirée à Gracia. Le cœur brisé, je la confrontai. C'est faux, protesta-t-elle, mais ses yeux fuyants me firent douter. Nous nous disputâmes violemment, des mots cruels fusant comme des flèches empoisonnées. Peut-être que je ne suis pas faite pour ça, lâcha-t-elle enfin, me laissant seule dans l'appartement vide. Effondrée, je me tournai vers John.
Il m'accueillit avec une bouteille de cognac français, écoutant mes sanglots. L'amour est un duel constant, dit-il en me caressant les cheveux. Sa tendresse paternelle me réconforta, mais une étincelle ambiguë dans son regard me troubla. Était-ce de la compassion ou autre chose? Le lendemain, Maria m'avoua la vérité, c'était elle qui avait répandu la rumeur sur Isabelle, par jalousie. Je t'aime comme une sœur, Céline, mais voir ton bonheur me renvoyait à mon mariage raté. Stupéfaite, je réalisai que la trahison venait de l'intérieur. John, apprenant cela, confronta sa fille avec fureur. Tu as brisé des cœurs par égoïsme, tonna-t-il. Au milieu de ce chaos, Isabelle revint vers moi, suppliante. Pardonne-moi mes doutes, implora-t-elle. Nous nous réconciliâmes sous la lune de Barcelone, notre lien forgé dans le feu des épreuves. Le vent du destin tourna brutalement lors d'une fête familiale chez John. Maria, rongée par la culpabilité, avait invité Isabelle pour une réconciliation. L'appartement bourdonnait de rires forcés, de tapas et de vin. Isabelle, nerveuse, serrait ma main sous la table. Tout ira bien, murmurai-je, mais mon intuition me criait le contraire. John, en hôte parfait, racontait des anecdotes hilarantes sur sa vie américaine. Soudain, il se leva, tintant son verre. Mes amis, ma famille, commença-t-il, sa voix tremblante. Il est temps que je révèle mon secret. Un silence tomba. Il avoua alors son bisexualité refoulée, expliquant comment il avait aimé une femme lesbienne jadis, et comment cela l'avait marqué à vie. Céline et Isabelle, votre amour m'inspire. Maria, apprend la tolérance. Maria blêmit, puis éclata en sanglots. Papa, comment as-tu pu cacher ça, hurla-t-elle. La soirée vira au drame, accusation, larmes, révélation. Isabelle, touchée par la vulnérabilité de John, le serra dans ses bras. Merci, murmura-t-elle. Pour moi, ce fut un tournant, John n'était plus un simple allié, mais un pilier. Pourtant, la famille d'Isabelle ne lâchait pas prise. Son frère, un macho invétéré, débarqua à Barcelone, exigeant qu'elle rentre à Valence. Cette Française t'a corrompu, vociféra-t-il. Isabelle, forte de notre amour, le défia. Mon cœur choisit Céline, déclara-t-elle. Une bagarre verbale s'ensuivit, culminant quand John intervint, défendant notre couple avec une éloquence digne d'un avocat. Cette nuit-là, Isabelle et moi fîmes l'amour avec une intensité nouvelle, nos corps célébrant la victoire sur l'adversité. Nous sommes invincibles, susurrai-je, traçant des baisers sur sa peau hâlée. Mais le haut trao frappa comme un coup de tonnerre. Maria, jalouse et blessée, révéla à la famille d'Isabelle des détails intimes sur notre relation, exagérant pour les choquer. Isabelle fut convoquée à Valence, menacée d'exclusion. Dévastée, elle me confia ses peurs, et si je te perdais? Je la rassurai, mais le doute s'insinuait. John, apprenant la trahison de sa fille, la confronta sévèrement. Tu as franchi la ligne, Maria. Elle pleura, avouant son amour refoulé pour moi. Je t'aime, Céline, plus qu'une amie. Stupéfaite, je reculai. Était-ce la racine de tout ce chaos? John, avec sagesse, proposa une thérapie familiale. Au milieu de cette tourmente, Isabelle et moi partîmes pour une retraite à la Costa Brava, cherchant la paix dans les criques turquoises. Là, sous les pins parasols, nous parlâmes d'avenir, mariage, enfants adoptés, une vie loin des jugements. Avec toi, je peux tout affronter, dit-elle, ses yeux verts brillants de larmes heureuses. De retour à Barcelone, le climax arriva. La famille d'Isabelle organisa une intervention, invitant John et Maria. Dans un hôtel du centre, les cris fusèrent. Le père d'Isabelle accusa John d'encourager le vice. John, calme, raconta son histoire, plaidant pour l'humanité. L'amour n'a pas de genre, affirma-t-il. Touché, le père d'Isabelle vacilla, admettant ses préjugés. Maria, enfin, s'excusa sincèrement. J'ai été égoïste. Pardonnez-moi. Isabelle, magnanime, l'embrassa sur la joue. Ce soir-là, une trêve fut signée, fragile mais réelle. Pourtant, un twist inattendu, John me confia en privé qu'il avait orchestré une partie du drame pour forcer les révélations. Parfois,
il faut du chaos pour la catharsis, dit-il avec un clin d'œil. Était-ce de la manipulation ou de la bienveillance? Je choisis de croire en la seconde. Notre amour, éprouvé, en sortit renforcé. Isabelle et moi décidâmes de nous installer ensemble, rêvant d'un futur serein. Les mois suivants apportèrent une paix relative. Isabelle et moi louâmes un appartement à Gracia, décoré de tableaux abstraits et de livres français. Nos journées étaient rythmées par le travail, nos nuits par la passion. John devint un visiteur régulier, partageant des dîners animés où il racontait ses voyages. Maria, en thérapie, apprenait à accepter ses sentiments, transformant sa jalousie en amitié sincère. Pourtant, le passé ressurgit quand le père d'Isabelle, rongé par le remords, nous invita à Valence. « Je veux comprendre » écrivit-il. Nerveuse, nous acceptâmes. La rencontre fut tendue, mais humaine, des discussions profondes sur l'amour, la tradition, et le changement. « Vous m'avez ouvert les yeux » admit-il enfin, serrant Isabelle dans ses bras. Ce fut un moment personnel, un triomphe de l'empathie sur le préjugé. John, fier, nous félicita. « Vous êtes des pionnières » dit-il. Mais son inattendu vint alors, il avoua avoir été l'auteur de l'appel anonyme initial, non par malveillance, mais pour forcer Maria à affronter ses démons et pour tester notre amour. « Je savais que vous survivriez » expliqua-t-il, les yeux humides. Stupéfaite, je le confrontai. C'était risqué. Il hocha la tête. L'amour vrai résiste à tout. Isabelle, choquée, pardonna pourtant. Tu nous as sauvés, d'une certaine façon. Ce geste, bien que controversé, révéla la profondeur de son engagement. John, libéré de ses secrets, partit voyager en France, cherchant sa propre paix. Notre histoire culmina lors d'un mariage symbolique sur la plage de Sitges, entouré d'amis. Sous le soleil couchant, nous échangeâmes des vœux inspirés de Rimbaud, « Je t'aime pour l'éternité ». Maria, témoin, pleura de joie. Le père d'Isabelle envoya un message de bénédiction. Aujourd'hui, à 30 ans, je regarde en arrière avec gratitude. Notre amour, forgé dans le feu de la trahison et de la rédemption, est un témoignage à la résilience humaine. Barcelone, avec ses rues sinueuses et son esprit libre, reste notre havre. John, de retour, est devenu un grand-père adoptif pour nos rêves futurs. Ainsi se termine notre saga, une ode à l'amour lesbien, teintée de drame français et de passion espagnole, où même les inattendus mènent à la lumière.